on va étudier les variations de la fonction g définie par 5x-2 sur 2x plus 7. Donc, encore dans cette vidéo, on va montrer l'intérêt de la fonction dérivée pour obtenir le tableau de variation d'une fonction. Alors déjà, cette fonction, elle est définie sur... Alors, elle n'est pas définie sur R, puisque le dénominateur, 2x plus 7, s'annule en moins 7 demi. Donc, cette fonction, elle est définie sur moins l'infini, moins 7 demi, ouvert, puisqu'elle n'est pas définie en moins 7 demi, union, moins 7 demi, plus l'infini. Ça, c'est l'ensemble de définitions de ma fonction. Elle est également dérivable sur cet ensemble, et donc je peux calculer la dérivée de la fonction g. Alors, j'ai la dérivée d'un quotient, donc j'ai un quotient u sur v, et la dérivée d'un quotient u sur v, c'est u'v moins v'u sur v au carré. Donc, u', c'est la dérivée d'une fonction affine, donc c'est le coefficient, c'est 5, fois v fois 2x plus 7, moins la dérivée de 2x plus 7, c'est 2, multiplié par u, 5x moins 2, le tout sur 2x plus 7 au carré. Alors on va simplifier le numérateur, donc là j'ai 5 fois 2x, donc 10x plus 35 moins 10x plus 4, sur 2x plus 7 au carré, et donc j'ai une fonction dérivée qui est égale à 39 sur 2x plus 7 au carré. Donc maintenant je vais regarder le signe de cette fonction dérivée. Donc j'ai un numérateur 39 qui est positif, j'ai un dénominateur qui est le carré d'un nombre, donc qui est positif. Ça veut dire que ma fonction dérivée, donc sur l'ensemble de définitions, sur df, ma fonction dérivée est strictement, strictement positive, puisque 39 ne peut pas s'annuler. Donc ça veut dire que ma fonction est croissante, puisque dérivée positive, fonction croissante, ma fonction est croissante sur ces deux intervalles. Donc ce qui me donne un tableau de variation de cette forme-là, donc les valeurs de x, donc entre moins l'infini et plus l'infini, sauf qu'on a exclu la valeur moins 7 demi, donc si on a exclu, on note comme ça par deux barres. Ma fonction est croissante sur le premier intervalle, et ma fonction est croissante sur le deuxième intervalle. Donc voilà le tableau de variation de ma fonction g sur l'ensemble de définitions.